2009 ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулӗ. Кун пирки калакан хушӑва ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин кӑҫалхи ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнчех алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Енре ӑна халалласа оперӑпа балет театрӗнче пысӑк уяв пулчӗ. Уява театр ӗҫченӗсем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Ахальтен мар. Вӗсен ҫулталӑкне паллӑ тӑваҫҫӗ-ҫке. Владимир Путин ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансене яланах пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗ театрпа тачӑ ҫыхӑннине шута илсе пултарулӑх ҫыннисене пур енлӗн пулӑшмаллине, культура ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетмеллине палӑртать. Ҫакна шута илсе ҫитес ҫул Раҫҫейре кӑна мар, тӗнче шайӗнче те театр пахалӑхне ӳстерме май паракан вун-вун мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Пирӗн тӑрӑхра та ырӑ улшӑнусем пулмалла. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ уявсемсӗр пуҫне ҫӗнӗ проектсем хута кайӗҫ. Куракансем 2019 ҫулта спектакльсен, ҫавӑн пекех театрсен фестивалӗсене хаклама пултараҫҫӗ. Ача-пӑча пирки те манман. Вӗсене тӗрлӗ конкурссемпе акцисене йыхравлаҫҫӗ. Мероприятисем республикӑри кашни культура учрежденийӗнче иртмелле. Патшалӑх театрӗсенче ӗҫлекенсем вара тепӗр ҫул ытларах гастрольсене тухса ҫӳресшӗн. Ҫапла майпа вӗсен пултарулӑхӗпе Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра тӗпленнисем те паллашма пултараҫҫӗ. Сӑмах май, хальхи вӑхӑтра республикӑра сакӑр театр ӗҫлет. Улттӑшӗ патшалӑхӑн шутланать, тепӗр иккӗшӗ – уйрӑм ҫынсен. Патшалӑх театрӗсенче ултҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Ҫав шутра 287 артист. Чылайӑшӗ тава тивӗҫлӗ ята тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.